Dɔ̱ŋ nath in kɔŋ ciɛn kɛ nɛn. Dee yɛn a moc kɛ thäm. Okay, cɛ gɔaa, ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɛn thank you, thank you so much. Ɛn ba tɛk kɛ video mi ba lat. Kɛ video dee nɛ mɛ wee kä ram kɛl. Kɛ ɣän ciɛ ŋän mi la ruac car. Tëëkɛ ruacni kä ti la luɔt ɛ gua̱thkiɛn. Ɛn mi cä ben kɛ kɛl, ma mi bɛ thuɔ̱k ala ba kɛl. Ciɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ciɛn a wa kuaar a ba kac kä mɔ, ba kac kä mɔ. Ɛn video mɛ luɔcɛ ni ji̱ ji̱n Nyawal Pal in ci ruac kɛ ŋa. Ɛn la go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ dee raan dee ignore kɛ gua̱th ŋuan. Ba la raan la rɔ kuk ŋa, bɛ rɔ kuɔkä, bɛ rɔ kuɔkä. Kä ciɛn a go̱o̱r in ŋo̱o̱n nɛnɛ dɔ̱ŋ tëë mi dee ni rom kɔn jɛ. Kɛ ŋän la tëë ni ti kua pik ti la go̱o̱rɛ dee raan dee loc. Ca jiäk ni nɛy ti luɔcä. But ɣän tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti cä ŋɔ̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö la raan a bä tëë duun mi dɔ̱diɛn mi latdɛ. Bä ŋäc juëë rɛc bä rɔ ŋic ɛn gua̱a̱m ɔ kɛ ɣöö kenɛ nemdä kenɛ mɛn cin. Ɣän ciɛ rɔ a ɣakä kɛ ɣän ciɛ ɣän yɔ̱ŋ. Ɛ ɣän ram mi la jaak go̱o̱r in ɣöö nɛnɛ bi lip. Bi lip bi kɔn ben kä ŋä. Bä kulɛ ben go̱o̱r in ɣöö nɛnɛ mi go̱o̱r in ɣöö bi lueek bi jiö stop kä bi jiö stop. Kä go̱o̱r in ɣöö ban wä kä min go̱o̱ri, min go̱o̱ri yɛ kɛ jɛ kä ban wä thi̱n. Nyawal Pal, video ri nɛmɛ bi yɛ liŋ. Ji̱n ci ruac tok. Ci ruac kɛ nyin ku ti kɔŋ ti ruac kɛ ji̱. Kä I think diɛw jɛ kɛ tukdɛ kɛ nhiam ani bi kɛ ŋa. Kɛ ruac kɛ ben guut kɛ ŋa. Ɣän bä go̱r bä kɔn ruac kɛ ji̱. Kɛ ruac mi bä yi kɔn kuën mɛn na. Mi cäŋ ciɛ bi liŋ kɛ ɣöö diɛw jɛ bä dɔ̱ŋ ciɛ bi liŋ. But I will try my best wä ba latdi. Min dee lar inyɛ wal. Kɔn ciɛ dee go̱r nɛnɛ ɛ di gak ni diaal. Diɛw jɛ di sana di kɛ lɛ päl. Ci dee jiɛn kä ramɔ, bi wä kä ramɔ, bi jiɛn, bi wä kä ramɔ, bi wä kä ramɔ, bi wä kä ramɔ. Ramɔ kini kuɛth kä kɔn ji̱ Nathir, I think, kɛ few people. Dɔ̱ŋ wä ni gua̱diɛn bä. Ramɔ kini la ruac mi jiɛkɔ. Diɛw jɛ, dɔ̱ŋ wä ni gua̱dɛ. Ɣän bi kɔn kuën, ji̱n diɛw jɛ bi kɛ ɣöö loc ni riet tin dɔ̱ŋ cä lat nyandɔw. Ɛ kɛn bi kɛ kɛ tɔ. But wee in cikɛ kulɛ lat kɛ jɛ ci na confuse. Ni ɛ ɣän bä duŋ kin ciötdä ken yɛ wä mɛn cin bä. Cɛ mi dee ŋä nööŋ guamɛ. Diɛ kɛ päl ciɛ kɛ nyin ku te la lat in wän. Ji̱n la ja go̱ri ban wä ga̱a̱k kɛ jɔ̱ŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ŋän. Mi ci ŋa̱c ɛ gɔaa la raan naan ɛ ji̱ ca jiök ni ɣöö ba ga̱a̱k kɛ raan. Ruacni ku mi cä kɛ guic ɛn ɣöö cä kɔn dee naŋ a dee kɔn kɛ loth kɔn ji̱. La raan naan ɛ ji̱. Ji̱n mi ci wee ruac ji̱ la ciötdä la nööŋ rɛc biɛ ben mɛn cin kä duɔ̱ɔ̱r ba bal. Ɛn mɛ ruacɛ kɛ nyandɔw. Ruacɛ kɛ ruacni tëë cɛ lat. Kɛ jɛn cɛ nɛy kööt cɛ nɛy ben cɔl i̱ ila nɛy jakä. A gat kui̱ ruacni gɔɔk. Kɛnɛ di̱n a ba ruac. Thilɛ ruac jiɛk yɛ latdɛ. Kɛ ɣöö cä luäk kɛ ɣöö ŋä la raan kɔn luäk kɛ kɛ nhiam ma ruac ɛmɛ bä kuëni mɛ bä. Bä ji̱ kɔn luäk kɛ nhiam. Ɣän kan ŋäc ti mi dee kɔn rum kä Calgary guamɛ kɔn ji̱. Mɛ dan can kɔn wä gaak. Ciɛ wä naŋ nɛy kɛ jɔk nɛy ni kɔ̱kiɛn. Cɛ ŋɔaŋ ci puɔ̱n ni go̱r ci yɔt kä. Cɛ Can ben gaakun ji̱ can kuëth. Cä biɛt ca päl. Mi ci kɔn röm dup nyɛ wal, do you remember? An cä jiɛɛn wa kä thuk ka lit. Kɛn dier yɛŋ mɔ cä wä kä India. Luny dee jɔk cu kɔn röm kä parking lot. Cu riɛ kuɛth. Cu riɛ kuɛth ci wä nɛnɛ mɛ guɛɛ rɔɔdɛ mɛn cien cɔw dee wä gör kɛ international. Cua bäl. Cua wä ni kɛ wädä. Kɛ ji̱n, la na juɛdi cäŋ ni mɛn ji̱n i̱ ji̱n ram mi gɔaa. Kɛ ji̱n raan gɔaa ni ɣöö ti kɛ place mi la ti thi̱n. Mi ci gaak kɛ ram kɛɛl bi pek kä ram mi ci gaak kɛ jɛ. Kɔn tämɛ diɛw yɛ nyin ku diaal duŋ la banɛ luɔc kɛ ni kɛ media dee ja luɔc kɛ ni ti thɔk dhin. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ mɔ ci wä kɛ live video kɛ jɛ mɔ. Kɛ ji̱n la ram mɛ wi̱i̱ nööŋ bi ram mɛ dɔŋ nööŋ bi ram mɛ dɔŋ nööŋ bi ram mɛ dɔŋ nööŋ. Ɣän kanɛ lar nɛnɛ Lɔw yɛ kɛ ci ret kɛ wecda nyɛ wal. Kä kanɛ lar Lɔw yɛ kɛ ci ba dhɔra. Ala duŋ tiɛɛr go̱o̱l cɛ ruac thi̱n kärɛw. Kanɛ lar kɛ nyin ŋuan. Tëëkɛ ciek cien ciöt bi mɛn cin gua̱a̱ mɔ kä ŋa̱cä jɛ. Mɛ dan i̱ nyiec na ro̱l buny kɛ bär. Cɛ ciöt inɛnɛ cɛ wee Lɔw ɣän ciɛ maar cia dee biɛt. Mani yɛn dee yɛn i̱ bi luäk. Yɛ Lɔw tin la ji̱ tiɛɛr go̱o̱l. Dee yɛn i̱ bi luäk. Ɣän bä kua̱ dɛrɛ ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ a ruel ti ci kɔn ŋal jiɛn wi̱i̱dan. Cia wi̱i̱ cia kɛ ŋäc. Ciek mɔ yɛ cä jiö thi sɛrä. Dhɔrɔ mɔ ciɛ dhɔ lɔɔkä. Dhɔrɔ mɔ dhɔra kɔn cieŋ kuek mi tëë nɛy ti dee cɔl. Ti dee na luäk dee yɛn cɔl i̱ cieŋ kuek kɛnɛ nɛy ti cɔl i̱ ciɛ lo̱ny. Kɛn dee yɛn kɛ cɔl dɔ. Kɛ la ji̱ tiɛɛr go̱o̱l dɔ tiɛɛr go̱o̱l ciɛ dhɔ lɔɔkä. Mi tëëkɛ Lɔw ti te thi̱n dee cieŋ ni kɛn thi̱n kɛ ɣöö na nuääri. Kɛnɛ ɣöö dee raan ben dhɔr nyiman dee raan ben dhɔr ruacdɛ. Ruac mɔ ca kuɛn. Cua kɛɛl. Ɛn mëë luɔcɛ nyandɛ ɔ pan kä jɛ. Cɛ lar i̱ tëëkɛ tiɛɛr go̱o̱l Akoba mi te kui̱ Thudan. Kɛ tiɛɛr go̱o̱l Akoba mi te kui̱ Bunyɔ. Puɔ̱ny ni nyandɛ ɔ jiök ni jɛ tiɛɛr go̱o̱l ni cikɛ rɛw. Tiɛɛr go̱o̱l Akoba mi te kui̱ Bunyɔ a dhɔra. Ala Akoba mi la Akoba Thudan a dhɔ lɔɔk. Ruac mɔ ya kuɛn. Ɛn täämɛ mi ku yɛn la guic ni jɛn ɣöö nɛnɛ ɛn dhɔra. Mi la dhɔra di ja ciöl kɛ yiɛ dee ni biɛt dee wä dhɔ lɔɔkä dee ni wä ni dhɔ lɔɔkä. Ɛ ca dee la raan ɛ ɣöö nɛnɛ dhɔra mɛ yiɛ dhɔ nɛn tëë. Nyɛ wal dho̱r yɛn kɛ da̱a̱k ni wal. Ɛ nuäärä mɛ mɛ la ram a but ɛ nuäär ɛ nuäär ɛ nuäär cieŋ la di ni duundu. Ɛ yɛn kuoth ni raan bi wee nuäär. Nuäär ciɛ duŋ lɔrä. Nuäär cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k ni wal. Yɛn te yɛn dhɔrun te ni dhɔra. Te kɔn kɛ key. La tëëkɛ dɛn jɔk cien thiep kɛ dɛn jɔk lɔɔkä. Ɛ jɛn la key dan kui̱ Thudan kui̱ Bunyä thilɛ yɛ thi̱n. Ɛ dhɔra. But mi ci raan jiäk jiɛn ɛ kä Köpɛ i̱ wëë lät kui̱ Bunyä cakɔ dee jiɛ wä rɔɔdu. Ci nɛy dee lɛl. Ɛn in ci kac thi̱n i̱ ciɛ nyiɛ kiɛɛr yɛn ɣööth yɛn thi̱n yɛn diaal i̱ pi bo̱o̱r i̱ cia dee thiäŋ. Ɛ cäŋ ci nɛy dee thiäŋ kä dhɔra dhɔra ŋäc kɔn gua̱th in te kɔn thi̱n. Nyɛ wal. Mi ɛ duŋ kä ɣöö kɛn ɛ lar i̱ yiɛth a Köpɛ tiɛɛr go̱o̱l yɛ dhɔrun. Kä ni yɛn dee yɛn ɛ nhɔk i̱ wa yɛ ciöl cieŋ mi cia te thi̱n. Ɛn tämɛ puɔ̱nydɛ nyiɛ kiɛɛr Dee lar i̱ dhɔr ni Akobo ɛ lɔkä. Ɛ dääk nath ɛn ɣöö larɛ jɛ nɛmɔ yiëë dhɔra. Okay, min wi̱i̱ duŋ wut ɛmɛndan nyäl cäŋ i̱. Ɛn kan in jɛn i̱ wëë thi̱n ɛ dhɔr ŋa. Ɛn lat ɛn ɣöö cuan ti jiäk cuan ɛ ka lanɛ. Ɛ wal. Ma kuk yɛn ɛŋä ma yɛn ciɛ na̱a̱ri ciɛn ɛ nhɔk. Mi go̱o̱r yɛn ɛ banɛ wä thi̱n. Banɛ wä kä min go̱o̱r yɛn. Ɛn a nyɛ wal nyin ku la ka bal a ciɛn ka go̱o̱r a dee rɔ ŋä la ruacɛ kɛ ram biɛ liŋ. Ca ruac a ram la kɛm ni ruac inɛnɛ. Ciɛ jɛn la ruac kɛ ŋä mɔ. Nyɛ wal, you know me, ŋä jiɛ gɔaa. Bɛ te kɔn wi̱c ɛmɛ ɣän ci ɣän ram la na juɛt. Cɛn kɔn cieŋ ni kä kulööth guamɛ. I think kui̱ dhɔrä. Dhɔr wa inɛn one day wa drop ni gal wa rut. Mɛ wä kɛ kä Edmonton kɛnɛ cɔw mɛ te yɛn kɛl yɛn ɛ kɔaŋ kuɛk. Yɛn gua wa dhɔru nɛn thin. La wa kä shopping kä dhɔru thiek kɛnɛ thopor tɔr ka̱n mɛ wä dhɔru. Kä ji̱n kini mɛ ben dhɔrä. Mɛn dɔ̱diɛn ji̱n mi latdi ni nyin politik a latdi ni nyin wec ɛ ciɛ jek tekɛ nyin ɣa̱c ɣöö ti latdi kiɛ nyin nuääri tin kuɛni ko ji̱n cien ŋäc lat ni ruac ɣa̱c ɣöö kä cien ŋäc lat ni ruac nuäärä. Ɛŋu wä duŋ kä ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ jɛ lar inyi Kiɛɛr. Ci dee wä tɛr, ci dee wä lar ni ɛn tɔrɔɔdi tɛr i̱ ko̱r ɛmɛ ɣän ciɛ ɣän ji̱n nya walwala. Ciɛ ɣän ji̱n. Ɛn ca kap ɛ tɛrɛ wä nɛnɛ. Puɔ̱nydɛ ɣän yɛ Kiɛɛr ciɛn käp kɛ tɛrɛ wä nɛ. La kap ɛ duɔ̱ɔ̱r nɛ kɛ tet kɛɛl. A thuɔ̱k ma yath bi no̱o̱ŋ a ɣän a ro̱o̱l ɛmɛ. Mi cɛ ben jiäk wëë kä ciek dɔ̱ŋ a cikɛ wä kɛɛl a cikɛ kuɛɛn. How long dee ko̱r a tɛr kɛ 18 years? Cä lɛ jiɛɛn bä cä lɛ wä kuɛɛn ni guäm dɔ̱ŋ. Cɛ wëë kun nɛy lɛ jiök nɛnɛ i̱ bikɛ li̱w ma cɛ wä kun nyɛ wal nyin ku cä kɛ rut. Ji̱ la ŋa̱ debi kɛ duŋ, la ŋa̱ debi kɛ duŋ nyakim kɔ nyakim bi ɛ kueth bikɛ ben kueth ma kɔn nyit cieŋ kuek. Ɛn tämɛ kuŋ go̱r ni wä bi ɛ go̱rɛ ciɛ jɛn. Nyɛ wal ɣän la yɔ̱ŋä kɛ ram yɔ̱ŋ kɛɛl mɛ guic yiëmä. Mi cɛ jek yɔ̱ŋä la yɔ̱ŋä, yɔ̱ŋä kɛ juɔk kiɛ yɔ̱ŋä kɛ tuut-ɛ kiɛ yɔ̱ŋä kɛ pay kɛ liw la yɔ̱ŋä ran kɛɛl. Ji̱n ɛŋu go̱o̱r mɔ kä ŋä? Mɛn ku go̱o̱r kä ŋä leŋu? Mɛn ku inɔ wä kuɛn itin diaal in kɔn. I̱ wa tëëkɛ nyamɛ mi wa thöt piny i̱ kɛ ŋu mi ca nyal duɔ̱ɔ̱r kɛ wat i̱ bär. Derɛ te ca nyal i̱ ɣöö nɛnɛ nyan dɔw cɛ dee wɛ dɛt kɛ gɔɔ kui̱ ruac mi jɛn naŋ kä level in cɛ wä thi̱n. Mi kenɛ kat bäl kenɛ ben ruac. Ɛ cɛ pee kä raan dɛ min cɛ jek locɛ. Ɛŋu la yɛ laadɛ ca dhɔn bia ram mi tɔ̱tɔ̱ jɛ guɔ̱ɔ̱dɛ. Bia wä go̱o̱rɛ cɛ. Ɛŋu la riɛkdun? Ɛn wi̱cdɛ nɛmɛ thilɛ dhɔp dhɔp. Wi̱cdɛ cɛ rɔ a kɔm a bä kac kä mɔ bä kac kä mɔ bä kac. Bä ram mi wä nööŋ ciɛ mɛ te ŋakä kɛ ŋu ŋakä kɛ mɛ nɛ. Te rɔ thilɛ kä kä ŋa. Nyɛ wal kan a lar la wi̱i̱ kɛ ci wä kä ŋa̱t. Ɛn ɣaa kööbä mindan. Ɣaa bä pam a lëë thi̱n. Mi ci ruacni kä liŋ ci rɔɔdu pal piny gɔaa. Ciek dämaar in tɔt cɔal i̱ Col Wäl Nyiɛŋ. Däman pa jiɛn i̱ jɛn kä ɣän man tɔt. Ɛni. Jɛ loc kä Africa. Ciek däman ɛ di̱i̱t i̱ nyɛ lɔɔk ɛ raar. Kä ni cɔal i̱ Ciem Bä Dɔ̱k kä Ciem Man Do̱ŋ. Ɛŋu dee nyi lɔw? Puɔ̱ny ma len ɛ gur maar. Ɛ ciek yɛn luɔ̱ŋ ŋa̱a̱r nyɛ gɔ̱n. Nyɛ wal ka̱n a lar a lɔw yɛ kɛ ci bä dhɔra cuarɛ ŋä kum ŋä cien go̱o̱r. Ɛn tɛ̈ thok jiäkä la ya lar ɣän ɛ wee bä duɔ̱ɔ̱r ba lat ɛ gɔaa. Mi cɛ wee lat ɛ duɔ̱ɔ̱r jiäk yɛn diaal yɛn lɔw dee yɛn thuɔ̱kä mi diaal tämɛ. But ɛn cien go̱o̱r ɛ bä ruac ɛ jiäk kɛ duŋ raam mi kui̱ny mi latdɛ. Min bi̱i̱kɛ ci jam kucä, ci jam panani, ci jam ŋu, ci jam. An cien dee wi̱i̱ kɔɔr wutdä kɛ run diaal ɛ yakɛ dam ɛ gaan nyaadä. Wi̱i̱ ŋä jiök ɛ di̱n ɛ ɣänä nyɛ wal yi wulɛ ben ɛ gat kɛ thaak di̱n wi̱i̱ ŋä ben jiök ɔ nɛnɛ. I̱ my young sister. Ci kulɛ ben a gat kɛ thaak di. Ji̱n nyɛ wal. Mi gur keekädä mi kɛɛdä a gur nyaadu dee kɔn rɔɔdan lany kɔn ji̱. Nyaadä ala nyaadu. Mi gur kɛ mi kɛɛdä a ri ŋa̱dɛ gur ɛ ri nyaadu. Ci ben a gat kɛ thaak di. A bi ɛ ku dhil pal cɔɔl yɛn ɛn ɛ my younger sister. Mɛ la bakä media la ben la nak yɛ kuɛyä. Yɛ ɣän mi tɔt. Kiɛ media mɛ wä na thi̱n wä na gat inyi tiɛn thi̱n. Ma ruac kɛ ma dɔŋ i̱ ti ci lɛckiɛn bä raar. Nyɛ wal ŋu go̱o̱r puɔ̱nydɛ mɔ mɛn ku go̱o̱r. Ɛŋu go̱o̱r i̱ wä kɔn thi̱n ɔ. I̱ ci giɛth thiek ɛ ta̱a̱ yɔr kɛ wecda. I̱ wa cɔl i̱ wecdun. Ɛ biɛ ben jiɛk nɛnɛ i̱ dee tɛɛr ko̱r di̱i̱t ɛmɛ. An ciɛ ŋän ram mi la ko̱r cia kuɛ tɛɛr kɛ run diaal kä ciɛn luɔcɛ kä wut mi yɛ da̱k kä jɛ. Ni ɛn jɛ la puɔcä nyɛ wal. Kɛ ruac i̱ nɛnɛ ji̱n ciɛ bo̱o̱th nya juɔl cia da̱k yɛn jɛ cɛ lɛ li̱w. Kä luɔc ithin luɔc rɛy Gaa-jaak ci pet dhɔrun. Mɛn wä duŋ, mɛn wä duŋ dee nööŋ duŋ däkä dee wä inyɔk nööŋ a bi jiɔ yi kiɛɛr di tɛr ko̱r ɛmɛ. Ɣän ciɛ ɣän ji̱n mi la lɔ a nyieeny kɛ naak ɛ wut mi cikɛ da̱k a bi ko̱r naath päl ci wut in dɔ̱ŋ jek. Nyɛ wal you remember ɛ ɣöö ci nɛy kɔn kueth kɛ duŋ kɔŋ ɛ jɛn ɛ kueth ɛ kɔn. Mɛ bi jiök ɛ kɔaŋ ɛ cäŋ ci da̱ŋ ni ɛ cäŋ lɛn lo̱k ɛ go̱r muɔɔr. Kä ciɛ lo̱k. Bi gak ni. Ci rɔɔdu nyɔk nyɛ wal kä ŋa. Bi ji̱n bi ban la, bi ban la ni nyin wut la di. Ci wä go̱o̱r rɛc. Ci kä wä nyɔk a no̱o̱ŋ ma dakdä. I̱ dee tɛɛr ko̱o̱r ŋa̱t kä. Ɣän. Nyɛ wal ko̱r kuɔk jiɛŋ a tet. Cien wut dee tɛr. Look at me. Cäŋ ni ma ca ciek di̱i̱t. Look at me. Dee wiɛ kɔr wut mi dɔŋ mi ci luay ni wal. Mi ci a go̱o̱r a bä kuɔk i̱ bi käp kɛ buɔ̱m. Ko̱r kuɔk a jiɛŋ a kɛ tet. Niɛm kän dhɔl ila nɛ rum a pan ila nɛ rum kä thuŋ ni kan mi thil mi ci nɛ wä rum guam dɔŋ. Ca dee wä pär ka pat. Nyuur a guan tëë thi̱n. Ikɛ ɣöö tɛɛr ɣöö ber kä ŋa. Ɛ bi ku jiök nɛ ciɛn dee wä la ni ɛn tɔrɔ dee tɛɛr ko̱r. Ɛ ca tiɛm thiŋ gel. How many time nyɛ wal yi ku la thiŋ gel kä kɛ. Kan dhɔm. Ni ji̱n cieŋ mi la ruac ji̱ duŋ liŋ rɔɔdu a la ruac cɔl yɛ ɣän bä jɛn. You remember ɣöö ci kɔn jiök nɛnɛ. Cu na kuethi kä ŋi̱c rɔɔdu ji̱ ŋa. Bi na ben a to̱o̱k a Gaa-jaak a Gaa-jaak ŋäc yɛ, Gaa-jaak ɛ ciɛ manida. Kɛn Gaa-jaak lan i̱ to̱k i̱ kɛ tɔ kɛ gaat gua̱n ikɔ. You know that. Ɛ ɣöö Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök kɛ kɛl i̱ jiök ki̱i̱r in jaak ki̱i̱r. Ŋäc yɛ kɛ ciɛ manida. Ala lɔcdu a dɔŋ i̱ Gambɛl mindan a dee lɛl nɛn a Gambɛl mindan. Gambɛl mindan a ŋa dee ileny thi̱n ɔ. Rol buny ɛ dhɔra. Di nɛ bi leny kɛ maar gua̱a̱m dap kɛ ni nɛ thi̱n. Jiök yɛn ɛnɛ bi nɛ jal kɛ riey nyal ba na lor ɛ ci ɛn tuacda, ci ɛn tuacdu tëë ci dakä kɛ cikɛ lɛ li̱w ma cɔw. Ni kä rööt. Kɛn bi na ben a to̱o̱k ikɛ. Ŋäc yɛn yɛn puɔ̱ny tëë jakä naan dhɔr ci nyi ja̱a̱n i̱ ɣöö tëë wec mi cɔal wec Gaa-jiök. Ɛn ɣöö kɛ kɔn kɛɛl. Ciɛ ŋäc yɛn rɛy Gaa-jiök naan tëë kɛ wi̱i̱ te la wi̱i̱ Gaa-jaak te thi̱n. Tëë mi ŋäc thi̱n. Nyɛ wal ŋu la rɔ a kuk na dhɔn ɛ duŋ nya ki mi ni la ŋa dɔ bi jɛ mɔ nyɛ wal. Mɛ dan ciɛ kɔn kueth kɛ kɔr nyɛ baŋ yiër. Ci rɔɔd nyɔk. Ɛ bi̱i̱ŋ ɛ ben jiɔk inɛnɛ. Dee ruac dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä dee päl kä media. I̱ jian a wa tɛɛr ɛ ko̱r ciɔam mi ci thuɔ̱k ni mëë run mi. Ɛ ci lɛ lo̱w ni wi̱cdä. Nyɛ wal. Cäŋ ni ɛmɛ la tɛɛr yɛ wut ɛnan in cual kä la puɔ̱ny na kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Kä ma bi lɛ bä lan i̱ ɣöö nɛnɛ ca cɔwdä naŋ nya juɔk dɔ luɔthä kä ji̱n ma ya cɔwdä naŋ nya guurä. Ni ɛn ji̱n. Ciɛ ji̱n ci tekɛ luth kä rɛwɔ. Kä nya guur ci cɔwdɛ jiɛn yɛ nya duɔ̱ɔ̱k kuɛn. Ci nya guur yɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛn yɛ cɔwdɛ wä kuɛn. Ci ŋuɔ̱n dun a kɔn ɛ nya juɔk dɔ luɔth. Ɛn wi̱i̱ nɛy wi̱i̱ ciöt a bɛ nööŋ nhial i̱ nyi kiɛɛr ya cɔwdɛ naŋ nya juɔk dɔ luɔth ɛŋu naŋ cɔwdä kä ruaacni ku ti latdi. Ji̱n mi la nyuur bi na pual kä media bi na kueth bi na kueth. Ɛ ji̱n tëë nɛy ti ku nyin ku believe nyɛ wal. Koni ɛ ruac la ruac kɛ ji̱. Do you think ɛ ɣöö ti lat yi kuak believe? An jiɔk ni ji̱ thok di woc akɔrä an thil ma mat kɔn kɔn ji̱. Mi rom kɔn thil ji̱. Last year ci kɔn kueth. A keni mɛn ci lar a keni ɛ liŋ cu rɔw nyɛ luny media am thori a nyɛ kiɛr duɔr kan ɛ liŋ a gɔaa. Ala wee ti go̱r dä nyɛ wal. Nyɛ wal a lar ji̱ thok dä nɛ mɛ cien cam ni kuän kɛ yɛ ŋäc tɛɛ ci kɔn kɛ kɔn lat. Kɔn ji̱. Bi rɔ ben cɔl i̱ baby a ci nyaat wä kä puɔti. Ɛ? Ɛn mi ba̱a̱ kä media yiëë liŋ la rɔ la rɔ ɣän gat. Derɛ la ri ɣän gat kɛ thaadi ci jiɔk i̱ ji̱ ri̱c dämɛn bi a ci poc a bi ɛ ben jiɔk nɛnɛ. I̱ ma yaŋ kä sister. Nyɛ wal ɛn ciɛ ɣän nyaaki mi la ciök a luŋ piny. Ŋa̱t bi wi̱t a luŋ piny bi ciök a cuɔ̱ŋ nhial ka thilɛ mi cɛn a lat kɛ ji̱. Ɣän lueek ni ji̱n tämɛ. I̱ luäk nɛy ni ji̱ ɣän yɛn a wä thok rɛy wec ɛnɛ bia luak aŋä. Nyɛ wal kui̱ci nɛy kɔn nyɛ ciɛ mi copä. Tëë la ni kui̱ci nɛy. Kui̱ci mɛ ci kɔn riɛr. Ci cɔl i̱ ber kɔrä. Ɣän ci ɣän nyam i̱ ko̱r wut mi la jäl kä ruaadɛ ta̱a̱r i̱ dhɔaar a ta̱a̱r i̱ nyiee maar. Nyɛ wal. Ɣän la ya kɛt i̱ tuar mi la lar i̱ jɛ jäl ni i̱ jal a kɛɛl kɛ nyiee gua̱a̱r. Ɛŋu gɔ̱r yɛn ɛmɔn puɔ̱ny ni nath min te yɛn ɛ kɛ kä media ci ar ɛ päl piny. Ɛŋu la riɛkdun ɔ? Yɛn nyɛ wal wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ liw la ɛ kuar biɛ kuth. Baŋ kuɔ no reason. Kä wuni mi cikɛ gak, ma cikɛ gak kɛ ji̱ la nhɔk ni ciöt ti ciöt di la wä di käät di dɔŋ la wä gör. Mëë jɛn duŋ kät yɔ̱ŋ ji̱ mɔ kuäth na kɛ jɛ. Ɛ bi̱i̱ŋ ɛ ben jiɔk ɛ dee ko̱r, gua̱n gaan kä mi ni wal ɛ cɛ thuɔ̱k ɛ ci wi̱t ɛ lo low. Ɛ ba yɛ mɛn tɛɛr dee te thi̱n ɛ la wuɔr South Sudan. Ɛ? Ciɛ ma ti ko̱r kɛ naath ɛ kɛ cɔw mi thil i̱ gat kɛ jɛ kɛ ŋa̱t i̱. Kɛ 2 year. An luɛɛk ni ji̱ ka̱n kɔn cop puɔ̱nydu nyɛ wal. Ciɛn a go̱o̱ri bi rɔɔdu nyɔk kɛ bä raar kɛ ciɔtdä. Ciɛn ruac kɛ ji̱. Ram a ruac nɛy, ruac ni nɛy kɔn ɛ nyandɔw. Ɛn ci nɛy ben kɔt. Luɛɛk ni jɛ bɔ. Thilɛ mi jiɛŋ mi ca latdɛ. Duŋ dhɔaara dee ji̱ ŋɔ̱ŋ a biɛ lar i̱ lo̱k li̱eŋdɛ ba luɔc ni kä nyin ŋuan ni kä nyin ŋuan. Lɛni lɛ kɔn liɛŋ ni ji̱th bi di̱t ɛ bɛ raar very soon. Kɔn dee nɛ jɛ lɛth kɛ nyandɔw mi bäk ni wi̱cdɛ kä media gua̱a̱m kuɔ yio̱w lɛ jek thi̱n. Ɛ jɛn dee nɛ ben jɛ lɛth kɛ jɛ mɔ. Ɛ? Kɔn i̱ nyuur i̱ duel ikɔ. Wä nɛ jɛ lɛth ka ram mi ruac ni yɛn ka ruac jɛ mi bä wi̱cdɛ kä media. Ku nɛ lɛ jɛ lɛth ni ŋu thi̱n. Ni wal yɛ kɔn nyier la jɛ lɛth dee jɛ lɛth ni nyier kɛ nɛy. Ŋäci nɛy. Ci nɛy kui̱c kä Calgary guamɛ ɛ ca bi lat nan. Wi̱i̱ kɛ nööŋ ma dur, duŋ dur ruɛth i̱ ca wee dur ruɛth. Okay. Wi̱i̱ ŋäc nɛy dur ruɛth. Kɛ kɔn nyir la dur ruɛth kɛ bi ni ti expensive ni. Thilɛ ram ciɛ kɔn lan wän mi ti ram mi ciɛ lat kä ciɛ lat ɣän la ruacɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti gak ni nɛy kɔn kɛ. Ci wä ben nhial kɛ jɛ. We know the rest very well. Yɛn bi in ti la ni ka jäl jäl wi̱c ɛmɛ pa ŋa̱t kä kɛ bi ni ti close to 1000. Ci nɛy wa ko̱k ba lo̱ bi lic. Kɛnɛ women in need. Bi in te ka jɛ nɛy raar ci nɛy wa ko̱k ba lo̱ bi lic kɛnɛ women in need. Ŋäc nɛy duruɛth. We know duruɛth. Kanɛ kɔn jiäk ba lan wän. Ciɛ wä nyɔk kɛ go̱o̱n rɛy ruac. Tëë ni la na jiök ŋäc nɛy duruɛth. Ɣän mi la ruac, la ruac a nɛy ri gak ni ŋän kɛ kɛ. Mi jɛn a wi̱i̱ nööŋ jɛ. Pɛ ruacni ku te la kuth ni na rap, rap, rap. Thilɛ ŋa̱t i̱ thilɛ mi liɛŋ kɛ thi̱n. Yɛn ɛŋu dal i̱ naath ɣɔn kɛ ti nyin ŋuan diaal. Bi ti ŋuan bikɛ wä dal. I̱ yɔc ci wee ruac i̱ bi i̱ duŋ cɔɔn wä nööŋ kä ji̱n i̱ lat i̱ ni nyin wec. Mɛn wi̱i̱ kä media ji̱n i̱ lueek ni na. Mɛn gak ɛ bä ya gak ni duŋ cɔɔn i̱. Wa lan i̱ wä nɛnɛ ji̱n i̱ cu na bä ben kɔt. Ɛ jɛn i̱ lat kɛ. Ci na jiök yua nɛy lueek kɔn ji̱ ɣaac ɣöö ala ɣöö riet kä tëë lat i̱ pan kä yɛ kɛn bi lat ɔ. Ɛŋu naŋ yɛ kä nɛy ɔ? Ɛn mëë wa̱a̱ kä ŋa̱t i̱ ciɛ lueek ni ji̱ ɣaac ɣöö lueek ni lɔw kɛ, lɔw kɛ ciɛ nɔ̱ɔ̱r dee nyɛ wal. Ci lueek ni nɛy ciɛn wä go̱r i̱ yɛ. Mi la riɛɛr i̱ tek kɛ bil kɛ i̱ bil kɛ i̱ ma dee kuɔl te ciɛn lar i̱ tiɛɛr go̱o̱l i̱ dhɔra. Mi ŋɔ̱ŋ a ji̱thun bɛ ji̱thun ŋɔ̱ŋ alɔŋ. Ko̱m wä raan a wal a ri tiɛɛr go̱o̱l i̱ dhɔl lɔk bä la nɔw a dhɔra kɔn cieŋ kuek. Kä dhɔra turu. Dhɔra naan yɛ gua̱ndɔɔŋni kɔ ci riwdiɛn thuɔ̱k thi̱n. Ɛ ɣöö nyääkä ni te latdä Kuecä ram mi ruac jɛ. Ɛn lueek ni jɛ ɣöö stay away from me. Ɛn thil mi göörä kä ji̱. Gua̱a̱ yɛ riɛn, lat yɛn nyin ci ɣɔnikun thi̱n ciɛn te thi̱n. Ken thok dämɛ liŋ riet thi̱n. Thilɛ mɔ ken kam la ciötdä la keek ni yɛ yɛn wee kueth ni Nyakim. Ɛ Nyakim ɛ ci nyi kiɛɛr ja kueth kɛ nyɛ kɔŋ gat wec ɛ Nyakim. Ɛn cia ŋa kuɔth kɛ raan mi dɔ̱diɛn. Nyɛ kɔŋ gat wec pälɛ ɣän thi̱n kɛ tit. Ŋa̱c jɛ rieth ɛn a pälɛ ji̱ thi̱n kɛ jɛ ɛ wee kueth ɛŋɔ. Ko ŋa̱c jɛ rɔ ɣän nyi kiɛɛr ɣän ŋa. Guɛc kɛ ŋä kɛ media rat idiɛn ŋäc ɛ ŋä wi̱c ɛmɛ. Nyɛ wal duŋ ŋäc jiɛ dee yɛŋ a ci yɛŋ nɔɔr kɛ gua̱a̱m mi bäär kɛ ɣöö tëëkɛ riet ti jiäk ti la lät iŋä lɔ̱ŋ. Rɛy gak gak ni ku ti la gak i̱ biɛ wä juaar thi̱n. Ci ku ben ɛ ciɛ ku dit ni ŋa̱ nyi kiɛɛr pi bo̱o̱r yat ɛ thiäŋ yɛn gaat ku I'm get sick and tired kɛ ɣöö la ila ri tiɛɛr gol bi nɛy duɔ̱ɔ̱m ɛ dɔ̱ŋ mi lɛɛl ɛ wee nɛy go̱o̱r bi nɛy wä Gaa-jaak. Dee yɛ ben tɔ̱ kɛ Gaa-jaak ti my brother i̱. Ciɛn kuëni kuën amaar. Ɛmɛ keni jal kɔɔr yɛn yɛ keni kä pa̱r wen i̱ wal mi ci pit rɛy lɔkä yo̱ loc rɛy lɔkä. Marä mɔn cɛw yɛ li̱w. Ba kulɛ ŋa̱cni cɛw in diɛn tɛɛri mɔ tɛɛri yɛ käät tɛɛri yɛ ji̱n i̱ ci loc kä böth. Ɛ jɛn i̱ yee ben jiök ɔ dee luɔc ŋa̱t kä kä wa nyieny kɛ Nyajuɔk dee luɔth wä nɛy ko̱r da̱a̱ŋ tɛɛr di Nyajuɔk ca kuɔn ɛ da̱a̱ŋ i̱ wä kɛnɛ da̱a̱ŋ an i̱ wä go̱r ɛ cɔwdä. Mi ci lɛ jiɛn i̱ jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kuɔl wä luɔc jɔk ɛ la duŋ wä. Ciɛ liŋ ɣän ji̱n. Ɣän nyamä tɛɛ ganun kä ɣän nyamä tɛɛ gua̱a̱th dhɔriɛn. Ɛ ciɛ dee jiök ɛ mi ɛ ji̱n kuäär, kuäär ɛ ciɛ pan ciɛ yiɛth ɛ dee ciɛ ŋa̱t kuäär nɛmɛ ta̱a̱ thi̱n kɛ 2016. Kä ciɛ guur kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal iti. Ɛ ciɛ dee jiök ɛ rial rɔɔdu kä ɛ jɛn bä kuäär gua ɛ kuäär. Nyɛ wal. Ji̱ ruacni kɛ nɛɛku ti la ruac ci ji̱n wän cuc ci puɔ̱nydä. Thilɛ mi göörä kä ji̱. Kä ji̱n thilɛ mi göörä kä ŋa. Ko thilɛ mi rom kɔn. Cu wec kɛɛliw cu ɛ dal ciɛ muɔr muɔr ala mi a cuɛ yɛp bɛ wä everywhere. Ɛn lueek ni ji̱ from today, leave me alone. Ɛn tämɛ kuc a jiäk i̱ a wä bi raan wä dɛp i̱ bi ɛ ben kueth i̱ bɛ kueth i̱ te nɛmɛnɛ ɛ te nɛmɛnɛ. Ɛ cieŋ ɛn tämɛ ni ti ɛ ci kueth ɛn ŋuɔt kɛ jal jäl kɛ ɛn tämɛ. Tɛ gua̱c cɛ wä thi̱n. Ɛn wut ɛmɛ mɛ cɔal da̱a̱ŋ a luaak ala ŋa̱r ɔ ma̱a̱ny kɛ jɛ ma gaat kä da̱a̱ŋ bä kɛl diaal dieth kɛ jɛn. Ka̱n ben kɛ guɛl guɛl i̱ ka̱n wä wi̱c ɛmɔ bä wä maar kɛ ji̱ kɛ kɛ thar, bä wä wi̱c ɛ bä wä maar kɛ ji̱ kɛ kɛ thar, a cä gaat wä dak thi̱n nɔ. Ɛn nyam tɛ ganun cɛ luɔc dhɔra i̱ nyuth dhɔra. Cɛ kuɛn dhɔra. Ɛn la ila rɛ cɛ na thɛ dee rɛ di cɛ dee pal rol dɔŋ. Ɛn ca kuɛn dhɔra. Mi cɛ dak cɛ luɔc dhɔra. Wut ɛnan gaat kä da̱a̱m bä kɛl daap kɛ jɛn. Thilɛ mi wani ŋuam mi dɔŋ. Ka̱n ben ŋɛ kuay riali. Thok du ka ŋä I̱ tëëkɛ ŋa̱t i̱ tëë ko̱r i̱ da̱a̱ŋ te wa̱a̱ tɛɛr cäth ɛnɛ wä dee wä päl i̱ nyin wec. I̱ wa̱a̱ tɛɛr i̱ ko̱r kuën mi ji̱ thuɔ̱k ni wal. Thil nɛy problem kɔn kɛ ji̱ guɛl da̱a̱ŋ a luaak a dhɔriɛn kɛ gaatkiɛn ɛn a dhɔrä kɔn gaatkä. Ɛn cɛ kuɛn. Cɔwdä yäŋ i̱ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuɔ̱t ɛ cɔwdä kɛ ɣöö kɛn i̱ da̱k. Ca dee lɔ ba̱ny piny nɛnɛ kɛ ɣöö i̱ nɛnɛ cin i̱ ŋa̱t ikä. I̱ cɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn bä yɛn ko̱ cia cä dee tër ɣiɛtin yieth kä piɛth a tëëk ɛ ɣiɛtin yieth. Ni wan cua guic ji̱n ni nɛy ti kɔŋ tëë ti jiɛk ti ca lät kä kɛ. Ji̱n kä ruaadu kä ruaadu. Thiec rɔɔdu yourself. Kuɛn kɛ ŋaatku duel one, two, three. Ɛ ɣöö wuni i̱ ca i̱ lel ŋu kɛn. Bi wä lan i̱ ɣöö ŋän thiŋ gil. Ɛn thiŋ gil one time. Kanɛ thiŋ gil five time. Biŋä ben jiɛ cia thiŋ gil ɛ ci dee wä lan yɛn tɔrɔ di wä tɛɛr ko̱r ci. Nyɛ wal cäŋ a ji̱n liŋ rɔɔdu. Ɣän ciɛ ɣän ji̱n. Ca wuɔr ɛ kɔr wut mi ciɛ lar bi nɛy dak kɔn jɛ. Ɛ bä jiök ber kä ŋän ɛ bär. Kɛ ɣän go̱o̱r a love. Ciɛn a wakä wut kɛ number ba lar ta̱a̱ kɛ cɔw no. La wakä wut kɛ ɣöö nhɔk ŋa. La kuɛn kɛ wut kɛ love. Mi ci love da thuɔ̱k bä let go. Ŋäcni a gɔaa. Mi ci love da thuɔ̱k kɔn jɛ bä let go. Ɛn ciɛn kuɛn a kɛ ba nyäl ta̱a̱ kɛ cɔw bä wä ra wi̱i̱ dep thɔŋ mi ta̱a̱ cɔw nɔ. Kuɛn a kɛ cɔw mi nhɔk ni ŋa. Mi nhɔkä, mi nhɔkä. Kɛ ba ŋä rɔ thuɛk. Ca kuɛn a kɛ number. Ɛ kɛ wee bä te rɛy mani i̱ ta̱a̱ kɛ cɔw nɔ. Päri wee ma ta̱a̱ mɛn tämɛ. Thilɛ cɔw. Kä thilɛ cieŋ ma te cɔw ma lenya. Tin diaal te dhɔr cieŋ ma te cɔw ka dhɔrä. Ɛmɛ wi̱i̱ ko̱o̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A wi̱i̱ jal kɛ ciötdä kɛ jɛ ci lel ŋu. Ɛn ba bɛ lueek ni ji̱ ɛn ɣöö ji̱n ciɛn a go̱o̱r bi ciötdä bi nyɔk mɛn cin. Kɛ lɔw te ka tin wa lueek kan wee nyɛ wal. Mëë cikɛ leny kä kɔɔrɛ yië muɔr muɔr bä yɛ kuɛ a go̱o̱k i̱ nak a rɔɔdun thilɛ mi nyɔk a jakä bä yɛ nyɔk kɛ mi ruacɛ kɛ ciötdun. Ŋa̱c jɛ kɛ yɛn ci ɛ närä däbat mi ci a lueek dä lo̱k pa̱a̱ny. Ni wa lɔ mëë cikɛ ben kä wandiɛn ka̱n a lar yɛ kɛ ci bä. Ci ruany tëë ci lat ci kɛ liŋ ti ci yɛn kɛ kulɛ bä lat ti bä nyam bɛ ruac i̱ kunɛ i̱ bu liŋ ni yɛ. Ɛn duɔlɛ yɛn inyuur ɛ bia rɔɔdun thiec ɛn ɣöö nɛnɛ ko yɛn ala yɛn pua̱nykun yɛn ci yɛn naari lɛ yɛn inyuur ɛ bia rɔɔdun thiec ɛ ɣöö te yɛn kɛ riɛk. Ma dee yɛ riɛkdun yiaak ala yɛn ɔ bia ni kɔŋ mɛn jiök kua yɛl bu liŋ kä gör yɛn ɣöö gaak yɛn kɛ na. Cak yɛn jek ɣöö dhɔrun tëëk riɛk. Kɛ ɣöö mi jiäk yɛn ɛ te dhɔrun kɛ riɛk cia dee ben gör gak gak ni kä nɛy te kɔ̱ŋkiɛn kä media guamɛ. Mi wä raan ben kä ŋä bi nɛy gak ciɛn ɛ bi pal wä kɛ ɣöö mi ci riɛkdu kui̱cä ban wä gua̱a̱ŋ go̱ri. Ɛn lueek ni ji̱ jiök ni ji̱ ji̱n cu bäkä ŋa. Ken kɔn ɛ gaak. Kɔn ji̱. Ciɛ marä ɛŋu duec kɛ yɛ kä Africa yɛr yɛn video dä. Video bä bä gäk. Ɛn go̱o̱r ni ɣöö ba bɛ lueŋ ni nyɛ wal ɛn ka̱n ni ruac kɛ ji̱ jiäk. Kɔn ciɛ nyɛ kiɛɛr ɛ lat i̱ ji̱n nyɛ kiɛɛr i̱ yɛn ɛ gaatku. Pi bo̱r yɛn cia ɣöö thi̱n ci yɛn dee thiäŋ. Pi bo̱r kɛ liɛw cieŋ kuek dɔ̱ŋ kɔn kɛ ciɛ nyɛ kiɛɛr. Kɛ ciɛ ma̱a̱ri. A ci dee lɛ wä lan pua̱ny kɛ kɔn ci nyi Kiir ti latdi. Jɛn ɛ bä la̱ri. Ɣän ciɛn ɛ go̱o̱r bi ruac kɛ ciötdä. Mi luɔt rɔɔdɛ can you leave me alone, please? Mi ciɛ go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi bi kɔn moc kɛ problem. Ɛn lueek ni ji̱. Pärɛ ɣöö i̱ yiɔ ruac i̱ cua cu nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ cɔɔl i̱ kä bi ben bi ram kɛl. Cɔwdä ca naŋ thilɛ riɛk. Thilɛ mi la problem thi̱n. Ca naŋ, ca naŋ. Ciɛ cɔwdä naŋ kä ruaadɛ mɔ. Gua̱a̱l kɛ ni kɛ wuni ni diaal. La ni gaat kä cä kɛ dap bä. Gaat kɛ dap bä kɛl diaal ro̱ŋ kɛ. Ti la key kɔkɔn jɛ cɔwdä. Ciɛ dee ben jiök nɛnɛ bä ruac, ruac ni nuäärä päl wa kɔr cia mi yi thuɔ̱k ni wal wa itɛɛr. Jɛn in di lari. Bä video da ba gäk ɛn thil mi go̱o̱r a lat ji̱ lɔŋ. Ɛn lueek ni ji̱ in tämɛ. Jiök ni ji̱ ciɛn a go̱o̱r, ciɛn a go̱o̱r ruac ji̱ puɔ̱nydä. Ruac ni kɛ nɛɛku te ruac kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱r yɛn ni ciaŋ ni ciaŋ. Kɛ ɣöö go̱o̱r yɛn ni ciaŋ mi kuc a go̱o̱r in wä ban wä gua̱a̱ŋ wä kɔn thi̱n ku luny jɔk. Bi bɛ lip. Ciɛn a bä päl yɛ mɛ kuäth yɛ last year. Ɛn i̱ jɛn ta̱yɛ mal. Bye.